Шупашкарта патшалӑх тата муниципалитет ҫӑмӑллӑхӗсемпе тивӗҫтерекен нумай енлӗ пулӑшу паракан тепӗр центр ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл Энтузиастсен урамӗнче Салют культура ҫуртӗнче вырнаҫнӑ. Вӗр ҫӗнӗ нумай енлӗ пулӑшу паракан центр Кӑнтӑр Хӗвелтухӑҫ районне илемлетрӗ. Шупашкарта пурӑнакан 2000 ытла ҫын пулӑшу илме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмӗшле 170 енӗпе ҫӑмӑллӑх кӳме пултараҫҫӗ кунта. Уйрӑмах пурӑнмалли пурлӑха куҫармалли документсем хатӗрлеме, паспорт е ачасем валли пособи илес ыйтупа пулӑшаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Мускав районӗ кӑна мар, Ленин районӗнче пурӑнакансем те, Калинин районӗнче пурӑнакансем те пирӗн пата пулӑшу ыйтма килеҫҫӗ. Ҫӗнӗ офисра 19 чӳречере специалистсемпе тӗл пулса калаҫма пулать. Ленинград урамӗнче вырнаҫнинче 29. Ҫапах та Шупашкарта ҫур миллион ытла ҫын пурӑннӑран ку пулӑшу ҫителӗксӗртерех. Тепӗр ҫул ӗнтӗ Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗсенче ҫавнашкал центрсем тата уҫӑлмалла. Регина Кубайкина, Екатерина Абрамова, Александр Петров, Республика.